sa iya, tiripon niya. Umawon, asin sa mahon, Diyos Amang Langitlo. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos na banwaan. Irugyaw sa bilog na kinapan, ang Diyos na kaglala. Ang Diyos na kaglala. Hinamyuga ang kagurangan, tataramong linbuhay sa tong irugyaw. Awitan, umawon, asin, irugyaw, ang Diyos na makakamhan. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos na banwaan. Irugyaw sa bilog na kinapan, ang Diyos na kaglala. Ang Diyos na kaglala. Pagkamuot sa kagurangan, ang banwaan sa iya, tiripon ngunyan. Umawon, asin sa mahon, ang Diyos Amang Langitlo. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos na banwaan. Irugyaw sa bilog na kinapan, ang Diyos na kaglala. Ang Diyos na kaglala. Hinamyuga ang kagurangan, tataramong linbuhay sa tong irugyaw. Awitan, umawon, asin, irugyaw, ang Diyos na makakamhan. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos na banwaan. Irugyaw sa bilog na kinapan, ang Diyos na kaglala. Ang Diyos na kaglala. Pagkamuot sa kagurangan, at banwaan sa iya, tiripon ngunyan. Umawon, asin sa mahon, ang Diyos Amang Langitlo. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos na banwaan. Irugyaw sa bilog na kinapan, ang Diyos na kaglala. Ang Diyos na kaglala. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa paagi kan mga babasahon ngunyan, liwat, iniingginyar kita ning kagurangnan na magdanay sa pagpamibi. Ang satuyang Ama, naghahalat, kan satuyang mga pamibi, asin linalauman na sa paagi kaayan, sa danay niya to sa pagpamibi, kita mabibilog bilang sarong simbahan. Ngunyan,
sa satuyang liturhiya, satuyang masasaksihan, ang pagbabagunin panuga kan mga miyembros kang Mother Butlers Guild, sinda itong organisasyon sa tuyang simbahan na naglilingkod asin nangangataman sa mga pangangiipo sa altar kan sa tuyang simbahan. Sa tuyang hagadon sa kagurangnan, ang biyaya na sinda magdanay, magmaigot sa paglingkod sa paagikan ministeryong sa indang aakuon. Matugang akuuntaan sa taong mga kasalan, tanganing magkanayo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa kakaramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kasing sa nagkakatuninungan, sa mga taong marahay ang buon. Ginoo maumi ka, rinurukyaw ni ika, sinasamba ni ika, pinapamurawan ni ika, pinapasalamatan ni ika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan, kakurang na Diyos, aday langit nun, Diyos amang makakamay. Kakurang na nating buktong Yesu Kristo, kakurang na Diyos, podero kan Diyos, hakikat naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, makuhaan sa mo magimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita
Diyos na makakamhan, sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibunin kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin agahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos. Kung tinabangan ng Diyos ang sa iyang banwaan, na makipaglaban sa saindang mga kaiwal, kita man tatabangan man nin mahal na Diyos, na labanan ang karatan. Sa kariribukan nin pagkabuhay, siya yaon man sa pagtabang. Hinanyugon po, nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Uminabot si Amalek asin nakipaglaban sa Israel sa Repdim. Si Moises nagsabi kay Josue, "Pilion mo ang mga lalaki, lakaw asin labanan mo si Amalek. Sa aga, matindog ako sa alituktok kan bukid. Dara sa sakuyang kamot ang sugkod nin Diyos." Ginibo ni Josue ang sinabi sa iya ni Moises, asin linabanan si Amalek. Si Moises, Aaron, asin Hur, nagtukad sa alitoktok kan bukid. Mantang iniitaas ni Moises ang sa iyang mga takyag, an Israel iyuan kag daog. Alagad, kung ibinababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparapaitaas kan takyag. Kaya nagkuanin gapo. Pinatukaw si Moises, asinan sa iyang mga takyag, mag-ibong na kinakaptan ni Aaron asin Hur. Kaya nakaitaas ang sa iyang mga takyag, sagkod na magsulnop an aldaw. Sa tarom kan espada, inubos ni Josue si Amalek, asinan gabos niyang mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang simba kan gabos, ang tabang sa to hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asindaga. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asindaga. Ang mga mata itinitingkalag ko sa mga bukid. Saen magikan ang tabang para sa ko? Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Dai ka man lugod masingkog, dai magturog an sa imong parabantay. Dai magtungka, dai nagtuturog an parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa imong bantay, asin limpoy an kagurangnan. Yaon siya sa tuo mo. Saldaw dai ka mararaot kan init. Sa banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Nakikiulay si San Pablo kay Timoteo
nahilingon ang banal na kasuratan bilang ginikanan nin gabos na katuninungan asin huli ta ini isinurat sa inspirasyon nin Diyos. Kaya kitaman dapat na magdangog na may ipagtubod kung ang tataramo ng Diyos ipinapaliwanag sa simbahan. Dangugon po nyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanudan, saka tinubod. Huli taaram mo kung si Isay ang nagtutukdo kaiyan sa imo. Poon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na nagtutukdo sa imo nin kadunungan para sa kaligtasan huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan ipinapasabong nin Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan. Patunay kan sala, pagtanos nin ugali, asin sa pagtukdo kan matanos na mamumuhay tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos maging sangkap, asin andam sa paggibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos, asin ni Kristo Jesus, iyo ang maghukom kan mga nabubuhay sa paglingkod kan mga nagadan na. Asin huli, tamaabot siya, tanganing maghadi. Sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag kaiyan. Nasa panahon man o bako, magdangka ka, magsagwi, saka magsadol. Gabos, gibuhon na may kahuyuan, asin tanganing makatokdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan.
Dangan nag-usipon sa inda si Jesus nin sarong parabola, tanganing tukduan sinda na danay na mamibi, as sindai mahalianin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na dai natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan na si isayman na tao. Igwaman sa banwaan na ito, nin sarong babaing balo na nagpaparabalik-balik sa hukom, hulit na naghahagad din tabang sa kaso niya, tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagpaparasayumaan hukom, alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya, dawa day ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na si isayman na tao. Alagad ulita day ako inuuntukan kan balong ini. Gigibuhon ko na sana ang hinahagad niya, tanganing day na niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa, an kagurangnan, dangugan nindo an sinabi kan hukom na maraot. Day daw itataon nin Diyos ang katanosan sa sayang mga pinili na nag-aagrangay sa iya, aldaw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda. Alagad pagdigdikan aki nin tao, makakakua daw siya nin pagtubod sa kinaban. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Orog ng gayo po sa mga bago nyatong miyembro kang Mother Butlers Guild. Bot ko pong punan an sa kong paghiras ngunyan sa paagikan sarong istorya. Minsan po damay sarong aki. Asin buot niya na magbali sa banda kang eskwelahan, school band. Kaya sa pag-uli niya, sarong aldaw, sinabihan niya sa iyang mga magurang kung pwede bakalan siya ng instrumento, tangani na makabali sa banda. Sabi kan mga magurang, pag-iisipan mo na yan, aram ninda na garo medyo makantidad itong request kan sa indang aki, baka dayta kaya, sabi kang mga magurang. Asin pagkatapos nagkapirang aldaw, sa saindang habang sina nagkakarakan, liwat an aki naghapot sa iyang mga magurang, manununggot sa iyang hinahagad. Kasi ang mga magurang, dahi man nagsabing iyo, dahi man nagsabing dai. Sabi ninda, basta sabi ninda, pag-iisipan mi mo na iyang request mo, Noy. Alagad, one time, on his way home, nagdesisyon ining aki, maray pa ngayang maghapit ako dyan sa music store. Makapag-check lamang kan mga, makapag-canvas lamang kan mga presyo, kan mga instrumento. Asin, sa iyang pagduman sa tindahan, nakursunadahan niya itong instrumento na gusto niya. Asin sabi niya, dawa bako ining first hand or bako ining talagang bago. Bot sabihon, second hand itong nahiling niya duman, pero sabi niya, ini ang gusto kong bakalon. Anyway, nasa maray pa man na kondisyon, baka ini na lang ang babakalon. And then, kang banggi, kang parihong aldaw na ito, sinambit niya ini sa iyang mga magurang. Asin sinabihan niya, ngaya pa, nag-agi ako duman sa tindahan kan mga instrumento,
Asin nahiling ko po, may igwa di man marhay na trumpeta. Asin ito ang gusto kong bakalon. Anyway, 20,000 man lang po ngaya ito. And then, ining ama, nagkiling sa iyang agum na babae. Sabi niya duman sa iyang agum na babae, maripang bakalanta na siya ning instrumento, tanganing matapos na ini. Kaya pagkatapos, sunod na aldaw, ang mag-iina, mag-ama, sarabay nagduman sa music store, asin binakal. Itong instrumento kan aki. Tinao, itong kahagadan kang aki. And to make the story short, si Aki nagbali sa banda, asin buong schooling niya sa high school, kabali siya sa banda. Asin pag-graduate niya sa high school, nagtukdo siya o nagkinuha niyang course music, and eventually naging music teacher siya. Asin nakuha niya ang sa iyang kagustuhan sa buhay. Namumuta ng mga tugang sa istoryang ini, ano kaya ang naging buhay kang Aki kung first time na maghagad siya sa iyang mga magurang, dahil na siya, nagpundo na siya sa paghagad, o kaya pangungulit, o kaya pagpahayag kan sa iyang kamautan sa iyang mga magurang. Kung halimbawa, nagsuko na siya na first time na binanggit niya sa iyang mga magurang ang sa iyang gusto. Asin, mayo na, dahil na siya nagsunod na nagkulibat sa iyang mga magurang. Oh? Ini po, mga tugang, ang kahalagahan. Kan minsan, pangungulit in a positive way. Nakukuata kung ano ang satuyang minamawot dahil sa satuyang paulit-ulit na paghagad sa mga tao na dapat ang hagadan. May saro pong congressman nakasabi, aram mo, Father, sa Congress, kaipuhan na permi kang yaon sa mga hearing, sa mga meeting. Kung igwa kang minamawot para sa imong distrito, dapat permi kang nag-a-attend kang meeting, asin sinasabi mo kung ano ang gusto mo para sa imong distrito, asin magtataram ka, magsasabi ka, magpa-follow up ka, otherwise, mayo kang makukua para sa imong distrito. Mahalaga po na bako lang ang pangungulit, kundi minsan magkapalmoks ka po ngaya. Iyan ang pagkakaiba kan sarong congressman na makulit kaysa sarong congressman na tuninong mayong tinataram dahil nagpa-follow up, mayo kang mihuras na makukua para sa imong distrito. And when we apply this to prayer, mahalaga ang pangungulit, pagbabalik-balik sa kagurangnan. But in prayer, it's more than getting what we want, what we request from God. Kundi sa paagikan sa tuyang pagbabalik-balik sa pagpamibi, nagkakaigwa kita nin relasyon sa mahal na Diyos. Imagine if daily you keep on praying, whether you get what you want, pero sarong bagay na ang itinatao sa imo sa paagikan pagpamibi. Ano yan? Pakisumaro sa mahal na Diyos. Bako lang sa biyaya na sa imong aakuon, kundi sa giver itself, sa kagtao. Imagine, bako lang biyaya ang sa imong inako, kundi Diyos mismo ang inaako mo sa paagikan pagpapamibi. Kaya ang mga babasahon ngunyan, iniingganyar kita na magbalik sa buhay pagpamibi. Just in case, sa mga primero o ikadua niya itong paghagad, dahil sa to itinatao an sa tuyang kahagadan. Sa paagi kang istorya ni Kristo, just to teach us about perseverance and faithfulness in prayer, ginamit niya ining istorya kan sarong balo na
may iniraning kaso duman sa hukom. Ang hukom, sinabi sa Ebanghelyo, maraot. Sarong maraot na hukom, mayong pagkatakot sa Diyos, mayong pagkatakot sa tao. Pero dahil sa pangungulit kaining babaeng balo, sabi niya, tanganing dahil na ako pagpaparadisturbuhon kaining babaeng balo, itatao ko na sa iya, an sa iyang hinahagad. Ini po ang karahayan o advantage kang sarong tao na danay na nagpapamibi. Namumutan ng mga tugang, dakol na maidadara sa tuya ang pagpamibi. Maliban sa satuyang pakisumaro sa mahal na Diyos, ang pagpamibi ta magbubunga ning kadakol na bagay sa satuyang buhay, asin sa komunidad na sa satuyang kinakabalihan. Pero tangani na kita magtalubo sa buhay pagpamibi. Sabi sa mga babasahon, mahalaga na permi kitang nagbabasa kang tataramon nin Diyos o naghihinanyog kang tataramon nin Diyos. Babasa kang Biblia, diyan kita nagkukuha kang inspirasyon sa satuyang pagpamibi. Ang simbahan po, igwa kang inaapod na pamibi kan simbahan o ining liturgy of the hours, liturhiya kan lambang oras. Ang mga padi, mga madre, igwa po ning breviary. As in, ano ang laog po kan mga breviary iyan, mga pamibi na actually gikan sa mga salmo. Actually, pinag-uulit-ulit ang mga salmo sa bilog na taon. Depende sa season. No? Pero minsan, even in our experiences, day man tulos nakakalaog sa samuya ang pagpapamibi na ito talagang as written. Pero in the course of time, sa paulit-ulit na pagpapamibi, na memorize ang iba sa mga passages sa Psalms, sa Salmo. As in, iyan ang nagtataoning padagos na inspirasyon. Magayon na may mga verses kang pamilyar na minsan natutuom, and you use this even in your personal prayer. Ini ang kagayunan kung familiar kita sa mga tataramonin mahal na Diyos. Ang pinapangadyi ta, bako lang pamibi tang personal, kundi pamibi kang komunidad o pamibi nakasabay ang iba pang mga miyembro kan simbahan na nag-iitaas nin pasasalamat asin pag-umaw sa mahal na Diyos. Saro sa mga bunga kan pagpamibi, iyo ang paglilingkod. No? You cannot but while reading and be inspired by the scriptures, ang sunod na magiging decision mo, how can I serve God better? Totoo, gabos kita, may mga iba-ibang forma nin paglilingkod sa kinaban. Pero as a Christian and as a Catholic, we always ask, how can I serve God better? Paano ko daw paano pa daw ako makakapaglingkod na may kabuluhan sa atubang ning kagurangnan? And si San Pablo sa ikadawang pagbasa, may hulit kay Timoteo. Magayon po, for the sake of our sisters na maglalaog ngunyan sa buhay paglingkod bilang miyembros kang Mother Butlers Guild. Sa tuya pong hinanyugon ining tataramon ni San Pablo kay Timoteo. Sabi ni San Pablo kay Timoteo sa ikadawang pagbasa, ang gabos na kasuratan ipinapasabong nin Diyos. Magagamit yan sa pagtukdo kan katotohan, pagtuyaw kan sala, magtanos nin ugali, asin sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganing ang taong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap
asin andam sa pagibo kan gabos na karahayan. Ini po ang sarong challenge o misyon kan sarong naglilingkod sa kagurangnan. Sa tubang ni Diyos asin ni Kristo Jesus na iyo ang mahukom kan mga nabubuhay pa sagkod kan mga nagadana asin huli ta maabot siya tanganing maghade sinasadol ta ka na ipaghulit mo ang mensahe magmaigot persevere sa pagpahayag kaiyan na sa panahon man o bako mandag ka magsagwi sa kamagsadol gabos gibuhon na may kahuyuan asin tanganing makatukdo. 2 words, in and out of season. Ang sarong ministro ning kagurangnan, mauot na maglingkod, ano man na panahon, in and out of season. Magbisi man o bako, mag-uran man o mag-init, all the time. Yan ang taong may commitment. Always ready to give his or her time para sa paglilingkod. Asin ang ikadwa po na kay Puantang emphasize itong mahuyong paglilingkod. Humble service. Napakahalaga po din yan. And in that way, nagiging kompleto po ang satuyang pagpapamibi kung ini sinasabayan nin gawing paglilingkod. Namumutan ng mga tugang, gabos kita inaapod sa siring na buhay, lugod sa paagi kan mga tataramon nin mahal na Diyos, asin sa paagi kan satong pagpapamibi, tawan manggulugod kita ning grasya na magamit taan buhay na ini sa paglingkod, asin pag-umaw sa kagurangnan. Amen. Ipahayag po niya to ang satong pagtubod. Tutugod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalamkan langit asin daga. Asin ki Jesu Kristo, aking bugtong Niya kagurangan ka. Ipinangidang uli ka ni Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinuho. Umilig sa mga galang, kahit katulong aldaw, nabuhay liwat halis sa mga galang, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Haleluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaginabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwan nilaman.
panunin pagsarig, magdulo kita sa Ama, asin magdulot sa iya, kan sa tuyang mga pangangaipo, asin kamautan. An sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos sa saindang misyon, dawa sa tahaw ni mga pagsubok, asin kasakitan, asin dain ang God mawaraan nin pagsarig sa pagharubay kan Ebanghelyo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, asin ang sinusugutan na magtalikod sa matanos, na magpakabuhay, mapukawan, asin mapakusog kan kaimbudan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nasasakitan na mga mag-alab ang puso, asin magtao nin lugar sa Diyos, sa saindang arualdaw na pamuhay-buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dain ang God mawaraan nin paglaom sa Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo, nin sa indang mga pagsakit sa kinaban, para sa buhay na daing kasagkuran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Langit no na Ama, idinudulot mi sa imo ang samuyang mga pangangaipo. Tukdoy kaming magdanay sa pagpamibi, tanganing padagos kaming makisumaro sa imo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Magpamibi ka mo matugang tangan sa ko asin sa idong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo, na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya, na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana, na sa mong linilingkudan, uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo, an paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala ning dai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakang gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag sa imo ning pagtubod, maugmang nagsasabi, Tiklod tabi. kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamanatan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sangkot na ikaw magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos. Ni San Jose na sayang esposo. Kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos. Na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras. Kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man. Uli sa aki mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo
Gagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles katuninungan, iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninungan, itinataw ko sa indo. Are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo, kan tanda nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sapuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pagirumdum po sa pag-ako kan komunyon, halion po muna ang face mask bago buksan ang kamot.
Hawak ni Kristo. Salo, walang
Kagurangnan, namibibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ang ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mag-ula po para sa presentation, installation of new members, kang Mother Butler's Guild. Your Reverence, as President of the Mother Butler Guild, I am presenting to you the new members of the Mother Butler Guild of the Holy Cross Parish and petition that Your Reverence admit and proclaim them as such. Sis Delia B. Agustin, Sis Gavina Aurelias, Sis Rosie Mejares, Sis Elizabeth Nadal, Sis Norma Navarra, Sis Cresilda Oliva, Sis Silvia Renegado. Please answer the following questions. New members of this Holy Cross Parish Unit of the Mother Butler's Guild, do you promise to lead a truly Catholic life? Do you promise to uphold the faith and promote fidelity to the statutes of the Mother Butler's Guild? Then, by the virtue of the authority conferred upon me as your parish priest, I hereby admit you and proclaim you as members of the Mother Butler's Guild with the duties and prerogatives as such. I light this candle that the love of God may ever be the spirit behind all your works in the organization. This is the candle ceremony. The pin is the badge of the Mother Butler Guild member. It is the symbol of your commitment and pledge to serve as handmaids of the altar. The act of giving it to you symbolizes the unity that binds all officers and members together. The candle ceremony.
This is the candle ceremony, symbolizing that the Mother Butler Guild, being a mandate organization of the Episcopal Commission on the Lay Apostolate of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, works in close collaboration with the hierarchy. The light that shall be passed on to you symbolizes the love ever on fire, which shall burn for our God and our church, the flame which swarms us in our mutual work, and which you are to keep ablaze in the hearts and works of the Mother Butler Guild. Please hold your lighted candle with your left hand and raise your right hand and recite your pledge of membership. To our dear new members of the Mother Butlers Guild, Unit of Nabwa, Holy Cross Parish, be faithful to your solemn pledge. May Christ, our supreme leader, and our Blessed Mother enlighten, help, and bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. On behalf of our National President, Ambassador Tita De Villa, we are officially welcome you all to the Sisterhood of the Mother Butler Guild. Upakanta po sila. So congratulations to our new members of the Mother Butlers Guild. So congratulations po, mapwede na magbalik sa tukawan. Mga nagkapirang anunsyo lang po, inot nagrarani naman po ang pista kang kalag, ang misa po sa November 1, pagkaaga, alas 6, digdi sa satuyang simbahan. Gabos na misa pagkahapon, duman po sa Campo Santo. Sa oras na alas 4:30, alas 8, alas 10. Ang alas 8 misa, pamamayuhan po kan Obispo kang Libmanan, Bishop Jose Rojas, si Arsobispo Tirona po, dahil siya available, kaya inimbitaran ta po si Bishop Rojas na iyon magmisa. Ang mga envelopes po na kung saan ilalag nindo ang mga pangaran, kan sa indong mga namumutan sa buhay, available na po sa opisina, kan sa tong parokya. Anytime po, pwede ka mong maghapit, magkuaning envelopes. And then, sa Sunday po, October 23, iyo po ang Mission Sunday. Padagos po niya itong suportahan ang misyon kan sa tuyang universal na simbahan. De po, nagtatapos ang misyon habang nabubuhay kita bilang Katoliko, ang misyon po dagos-dagos, as in kita parte po kan pagpapalakop kan tataramon ning kagurangnan. Kaya suportahan po niya to ang misyon sa paagi kan pagpamibi, sakripisyo, asin material na suporta. Ikatulo po, anunsyo po na ang last canvassing kang Rosary Queen na nakatalaan ko ta ng Sabado, ngunya na maabot na Sabado, pet sa 22, pig-transfer po sa sunod na aldaw, Domingo, pit sa 23, sa oras na alas 2 nin hapon. Kaya pakipaisip po duman sa mga kandidata about the change, slight change. Kan schedule kang second and last canvassing kan Rosary Queen 2022. Nagpuo naman po ang campaign ta para sa
Search for Little Nino. Ang proceeds po kayan sa Holy Cross para sa pag-upgrade kan mga facilities kang Holy Cross Parochial School. Aram ta po na grabe man ang epekto kang pandemya sa satuyang eskwelahan digdi sa satong parokya, kaya tatabangan po niya to sinda. Siring man, in advance, sa December 8, as usual, igwa po kita kang regular annual mass wedding. Kaya kung may mga kamidbid po kamo ngunyan na mga kamidbid na nagsasaro na mayo pa po ning bendisyon kan simbahan, tabi man tabangan sinda na ma-regularize ang sa indang status sa simbahan sa paagi kan pagpakasal. Dahil po sapat na civil wedding lang kamo na nag-iibanan pero dahil pa kamo kasal sa simbahan. Ano po ang resulta pag dahil kita kasal sa simbahan? So, medyo limited ang satuyang mga privileges like di kita makaka-receive ng communion, although may visibly married na kamo, pero kaipuhan ang bendisyon kan simbahan. Yun po. So, prioritize ining mahalagang aspekto kan sa indong pagkabuhay bilang mag-agom asin bilang sarong pamilya. In advance man po, sa November 19, 33rd Sunday of the liturgical season, iyo po ang World Day of the Poor as established by Pope Francis. Iba po ini kang Indigenous Sunday, Indigenous People Sunday, and Extreme Poverty Sunday, na kung saan nakapagtao kita ng mga ayuda sa nagkapirang miyembros kan sa tong parokya. Kung may maitatao pa po kita, aram kung igwa pa man, maybe sa aldaw na iyan, maghiras-hirasan liwat kita para sa kadikit na konsuelo para sa tuyang sa mga dukhang miyembro kan sa tong parokya. So, salamat po sa indo gabos. Matindog po ang kabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga lalaning ginapang, si Jesus karon sa mga katauhan, arayo alaniman, maduman manwaan, siya laron niya tungkol niya. Ang tatarang nanadamo, at murabot,
Amen.